যেনেকে যায় তেনেকে আপুনি তালত গৈ থাকিলে হ'ল। মানে ঘূৰি পকি গৈ বগলী পালে হ'ল। হা? কোনে বজাব দিছে? Amen chini ma? Jorsing, Jorsing Tokbi. Oh, Jorsing Tokbi. Koson nangsi kepho longlo? Mane, mane arnisi hem angtar charkiji pulo. Patumi vanglo. Pini si vang. Masi Patmon arlo si kevang, padap 10 baji. Pedap si vanglo, kalang. Pedap si vanglo. Amatsi pedap si charkilo, dak pen si charki pendet mat. Latum Birla si do mati di. Ta hem abangke, ladak Phuloni, Sondro Sing Timung ra. Netum rong si lo. Pen asarbura amen ke Mensing Tokbi pu. Oso amen abangke Jorsing Tokbi. Te non la kithilo do abang amen ke pini? Jorsing Tokbi. Jorsing Tokbi. Latum lasi charkidet pen ma hem pen bar amatsi banghini korte te chethapon chong. Kasolai abangke la kibi abangsi solai pon bon. Amatsi alak pleng abang chethaponlo. Amat aphi pen hala sangti truck abang patongdun phit pu bon. Amatsi laso accident longlo. Amatsi alangphan abangke, kopai lang, kopai lang kelang do pen lo. Oi, aphusi patong rai rai lo, keng ta patong rubit detlo. Bike mokha ta patong rubit detlo. Bike kelangno lo. Amatsi la kadokave nelitum family patangte rong si pen kachiningri abangke lahenlo. Labangso truck aphan sitame nelitum ron ateng pen labangso kangsai kelongji aphan abangsi nelitum abangke law and order aphan. Tangte nangtum Phuloni homosti lo mati de? Oi. Oh, tangte Phuloni homosti nangtum IEM Kangbura Killing aphan nangtum kopilo kachiningriji kante? Oh, Kangbura Killing aphan ta Karbi Anglong Autonomous Council IEM Phuloni Kangbura Killing aphan chiningri abangke lahenlo. Alanglitum sitame lapuson accident law and order pen danglo, kadokave pen sonamo nangcherapdunji aphansi alanglitum aphan ta chiningri pon.